Oras manihita sa luhutna, tabaradi maruha ng pikirata, lato mangihon hata ni debata, martangyang bahita. Asiniruhan ni Tuhatta Jesus Kristus ma natotong madongan ni hamu, lato mangihon hata na di bagasan tikion. Amin. Huri ni Tuhatta tatangihon ma hata ni debata nagabi turpu jamita, ima di pertangyangan, epistel minggu sada Mei tahun 2022 dinet sian buku pangukapon biddu 5 mamukasin ayat 10 sada rodi ayat 14 songono maridok desi dungi mamering maau gabi hubigima songon suarani torop suru-suruan humaliang habang say nang suarani akka parngului dohot akka situai ia torot nasida marloksa-loksa jala maribu-ribu. Marsuara na gugu na sida madok. Natamado biru-biru nang terbunui, majalo hagugoon, dohot hamuraon, dohot hapistaran, dohot sahala, dohot hamuliaon, dohot hasangapon, dohot puji-pujian. Gabi hubigima suara ni nasa na tinoppa, aka na di banua gijang, di tano, di toro ni tano, rodi na di laut, tung saluhutna na di bagasan akay madok, puji-pujian dohot hamuliaon, dohot hasangapon, dohot hagugoon, rodi saliring-liring na madi ibana, na hudul di habang say, dohot di biru-birui. Jadi, tidok naupat paranggulima. Amen. Las manukka maakasituay, huhut marsoba. Ido sahatna. Hamwa karukan sa porsyaon na gabi topik ni jamita di tikyo ni ma marhaposan tu Jehovah mahamu. Hamwa karukan sa porsyaon di bagasan goar ni Tuhatta Jesus. Ia buku pangukapon on di suraton si Yohanes do uju dina terbuang ibana tu pulu Patmos ima sada pulu di laut Aegea. Marsanga jodo kesar rom di tiki mabuang ibana tu pulu Patmos na meti asa pulik ibana disi. Alai nak pemet pului yang gua haporsyaon si Yohanes dan gabi dohot met. Gariada sian pulu na meti di jalu ibada dosa da pernidaan natung mace belga sian Tuhatta Jesus Kristus. Ima pangukapon taringo tuak kaneneng masa di hari sukut. Marhiti pangukapon ni tung macetak kasdo di patari daud tu ibana songo dia hamonangan ni akana porosia diane paruhumani. Uju dinaro biru-biru ni depata ima Tuhatta Yesusi laho manguhumi selehutna di hasyanganon. Barita pangukapon na jelanon ni si Yohanes gabi sadadalan laho patuguh na porsyaon niya kahala Kristen na pinaburu-buru ni ala haporsyaon na sida di bagasan guar itu hatay. Asanain dohonom ma pabua dang marisuang haporsyaon ni hala Kristeni. Lasong nido nanang idauta siya turpu jamiton. Ima hinarikot ni hasatiotta dinamangi huton Tuhatta Jesus. Nakpido jod marruan ragam niya kahamolon alai ikon postor hatta di Tuhatta Jesus na sa totong madungani hita rasi rasaru azal di hasyangan. Hamwa karungan mula da manat buku pangukabonon tung macigurang dudisi akka bahasa-bahasa simbolis na dienet sian akan surat di badan narubi. Alani i dang na murah-murah jala dang na asal-asal mabahin pangutusion manang penafsiran taring utusi. Ikon takasdo ujahanda, ikon takasdo pangatusyotta, jala diguhito diihita laho mangalapati sa luhut na. Songon na taida diturpu jamita na dibiddu palimahonon, toto sahali denggado asabui tatusyon jumuro tajaha mamukasian ayat sada. Takas dah makarungan dia potohod disi
pabua dina hudul ibana nasangapi. Ima dibata namar mulyai, las maniup sada buku nang sinuratan, jala nang disahapon dohot pitu sahap. Ia bukui marisihon akka paruhuman naneng masa dihasyanganon. Di BG si Johannes badisi suara na guguna madok isi na buhay mangukap buku na desahapon ni. Alay, sadapi siya narong di surugo na di banua tonga nang na di banua toro dang arong na buhay mangukap buku. Ujung na hamakarungan mardiday laos tangis si Johannes ala ni namasay. Suarong nang gusada na buhay mangukap buku. Wasa tangis ibana, gebesokon na hera marisuang di rohan ibana, pakka porsyon na di Tuhan Yesus. Edang arong hapi na buhay mangukap buku. Alay hamakarungan sa halak siyan situa narong di habang say. Diuray si Johannes asa unang tumatangis. Alana arong do na buhay mangukap buku. Ima singa siyan marga ni Juda. Anak ni biru-biru ni dipata nang monangi. Ido na buhay mangukap buku. Asa marhiti na masay. Lausima na paturuhon huwaso dohot hasangapon ni dipata. Jala laus disima sa luhut akka surusuruan ng akka situa na di habang say marsoba jala maredde mamuji biru-birui. Hawakarungan sa porsyaon, aharo na nayang dohonon ni turpukot tuhita. Na perjulu ima, asa marposiroha hita horat to dibata di bagasan tuhatta Jesus Kristus. Hawakarungan sa porsyaon, siya najulu sa hatutikyon, tunggurang dua kala Kristen na mga dupi hamolon, hinorohon ni haporsyon na. Di paburu-buru, di icahi, di liyay, jalagunang nagabi aguan hosa, alani gunang na mati martir, hinorohon ni hagristenon. Buasa, oro na sida manaw na hachiti. Buasa, gebesong ni, parnya hapan na sida. Alani na namanahan na sida, di haseteon na tutuhatay. Dang olo na sida, maswadahon haporsyon na. Hawakarungan o mananayang rikot siribangot tadi ngulut taon. Asa sa totong tabaduruhon posirohata dituhatay. Unang maalani na ro akaparu kironi, gabi sumurut haporsyota. Ida masong si Johannes, na sumabiya ribana mga dubi manangahapi ala ni Kristusi. Jala, hinarohon ni haporsyon na nabalgay, laos dibaturuhon debatado itu ibana, ragam yaka na sumurung, marhiti pangukapon na siyan Tuhan Yesus. Tohoro niyan, duk-duk, jala maragam akahamolon na buhay masa ding ulut taon. Alaingot ma, arong duhwaso na dibata, na balga siya nakahamolon na masa ding ulum. Alani, papos maroham dito hatay. Patuduhom ma parbuhay ni haporsyamu, siyan na marsitutu mamuzi guarna na badiyay. Tapatuduhon ma ruhon ni hakristenota, na tutu songon hala Kristen na burjuhita. Unang ma diguare Kristen, ale adul marasing pangalahona. Ingot ma, si huton Kristusido hita. Jala parangan ni Kristusido, si tirota. Ima gabi si buat dami, tuaka na hawaliak kita. Mulubuy hitan waing sonang na marminggu, di gereja Tagalog, sonang na muji tuhatay, na yung malasruhat tadi si. Ay gurang dipinwaing hamakarungan na subuhi sonang pakilalan na marminggu. Tak sonang rohana mamuji Tuhani. Hinorhon niya ka, panggosa-gosa na masa dito ang atungan ni Protibyon. Alam mo, hita buhi sonang tahalasob may, tahamalatihom may, jala lam tahaburjuhom ma, mamuji guarda tuhatay. Yatur po jami taon, las patuguhon haporsyaot taroon, dihadiriyon ni tuhatta, Jesus Kristusi. Panguhum na sumurong na ro diari na perpuri. Holan tuhatta Jesus do, panguhum na sumurungi. Iba na do na tuk na buhay, manguka buku na sinahapani. Dang adong yeso holan iba na. Alani,
lam tuguma hapersyota mangihuton tuhatai nagabi Tuhan jala si paluani ngulut taon. Ima tuhata Jesus. Tutudo songonon idok ni tuhata Jesus babua ibana do dalan hasitongan dohot hanguluani. Dangarong nasahat tuamai ia sumbar hite tuhata Jesus. Atong gomos matatiop hapersyotai unang palua. Ingot ma hapersyaw mido palua huko. Nabaduahon hawa korongan marsitutu mahita lahu mamuji guarde di bata. Tabang denang dongan sapersyawan meragam du ulaun na buye taulahun di hanguluan si kanupari. Siya madugur sa tubudari. Maragati sore 2 kari bulan ng taon ng tabulus. Alay di sa lauhut nai naing do ingotot ta pabuang ulut taon idu nagabi pujiat tu Tuhani. Alani ikon pujiot ta do guarna na sumurungi siya nasa ruha ng pabahinat ta. Mulu didok mamuji guarni di bata. Dada hona ditikimar minggu kita mamuji guarni Tuhani. Dada hona ditikimar tangiang maridde na de guari halak na mamuji Tuhani. Ia mulu mar minggu pa hita martangiang maridde pasahat tu pelian ima ruhut ni parsobot tadwe. Songo perbui ni hapersyot tadi tunga-tunga ni napasangap pun guarna. Alai memuji guardi di bata ima sian nasa roha nayas. Lapatanna mana ngahapi na taulahon mana dia behita maringanan naikon jamotonot tado saluhutna na taulahon ni asa gabi pujian tu guarni di bata. Mulu dengan parangetta dengan hata na haruar sian pamangat taon dengan pikirata yas rohana pikirat taon doakan atas akabi maredup ponak karungata soloma ido gobaran ni na marsitutu hita mamuji guarde Tuhani. Asa unang masih pales sem pamujio ni sutong tadi purupani hamak karungan na holan si paula sajo na mamuji guarde Tuhani. Jok do masa songon pangalahon ni hal Israel dujui. Pamangan na mamuji Jehovah ale rohana pangalahona adul marasing sian pamujio ni. Asa ingotot tado nasa na dinggan na taulahoni idu pamujian na tama tu Tuhani. Halak na marparangin na dinggan na makaholongi dongan na zolma na olo mangurubi jala patupa na dinggan mida dongan na zolma idu halak na martuhan. Na boto mamuji guarde Tuhani. Sesia dia matutu dohonotta na holong rohat tadi Tuhani hape dongat tajol mape na bui taida na bijupak ta sigano parbi dang tahawolongi gadi ada tahasuguhon pergawe sudihita madok holong rohat tatu Tuhani hape dongat ta tahasuguhon atau kamu karungan dak songni hape na muji Tuhani alai tabar bue homma pamujion na tama di dipata jala tarida mai pakorhonna di ngulu sigano pari marsitutu mahita mamuji guarni di bata bayan sangap di guarna na badiay. Songon na pinatuduhon ni turpogon pabua aka suru-suruani nang aka situa na dihabang say dohot na obat parangului luhut do na sida marsoba maredde mamuji guarni biru-biri do mamuji guarni di bata Jehovah. Puji-pujian hasangapon dohot hamuliau do di pasaha na sida tu rebata dohot tu biru-biru ni depata. Harwaka suru-suruan dohot do na sida mamuji tu hatai. Lampita jol mama nang jojo manjalo ragamnya kadega basa ni Tuhani. Asanaing mahita marsitutu mamuji guarna sian nasa roha jada sian nasa pabahenatta nasito. Igot ma hatan itu hatta di Psalmen bidu 110 ayat 2 namandok songonon puji ma Jehovah alito dikku jala unang tung halubahon dinggan di basana sudina atong hawa karungan na hinalungan di bagasan guarni tu hatta Jesus marsihoho mahita marhapursiaon di tu hatta Jesus Kristus Tuhan Raja si hokop ning ulut taon unak ko mabiar
unang ganggu ruham di perjalanan ninggulumi. Ingot ma, paduhan itu hatai. Saya didongani ruhita zaluhutna, rasih rasaro, ajalni hasyanganon. Atong marhaposan holan tu Jehovah ma hita zaluhutna. Amin. Martanyang mahita. Ale Tuhan di bata para seruhan asuburung, pinuji magwarmu na badiay, disudi akadingkan di masam, na pinatong kombo di haimibi. Ale Tuhan Yesus Kristus, hasangapun ma di gwarmi, ay hodo biru-biru ni di bata, naguk huwaso do tamuliaw ni. Narodoho mo siya di na parpudi, manguhumi sa luhut jolma. Sepatugo mahaporsyon nami, makaporsyay, Kristus si Pangulo nami, pinuji magwarmo, manotong rodo sa liling nililing na. Amin.